Pazi Alvina. Ma pazi, ali hteo pazi Alvina. Kak da mislim, imam 2 ruke, imam 3. Aha. Kog da pazim sad? Pazi. On ima mokru šapu. Ma ima i ona. Sad će imati mokru guzicu. Daj ih jednog po jednog. Ješ se grist, jel? Mater malo. Dobro. Gotov smo. Pokušaj hladjenje. Daj njega prvo na... Šta? Njega probaj opet u mlijeku. Ja nju zabavljam. Nemam zatvori oko. Kad se namoči brada. Ajde. Hoće. Hoće, ali pomalo. Dobro. Odnesi ga nazad. Gotovi smo. Jedan i drugi. Ajde. Ne, nju još... Ado, gotovi smo, neće ništa više. Ajde. Prevoz. Stiže. Okreni mi ih lijepo, tak, Prevoz. tak, Prevoz. tak. Ajde, sad ih nosimo, snimamo video, nosimo ih.